Garabon. Shout out diyan kan Jessica. Hello, guys. Morning po tayo. Uli na kami. Kay ginugutom na. Di man garabon namon, no. May trabaho pa sa balay. Dinhi ta agi. Adi man, didi. Adi man na may nagpuspos. Ma-joke only. Mga shout out diya sa ilaha. Okay, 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 aray ko. Aray, aray, aray. Man, nagihan na namon. Lagay, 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 lagay. Sa katakdugan. Basta waray tubig dara. Ako, kuan, ano ito? Nagmamaratak. Nagmamaran, tutunlan ko. Oo. Ay, nako. Ha, hi kuan. Usa ka vlogger. Ah, ka mga lalaki inyong buhat. Mga lalaki kamong buhat, pabulig kamo sa babae. Ay, nako. Aray ko, kasaklap niyo. Man, traktor. Asya ito panlimpyo didi sa Danao. Mga di man yung kulop. Oo naman. Makaniya kay waray man. Kung makada, agay, aray. Kung makadi ngani kolektor, kuan pa. Pero mga alas 9 ito, makakadi. Kay si Ayon adto hiya. Tuman, lagay, lagay, lagay. Lagay, lagay, aray ko, aray ko, aray ko. Aray, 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 aray. Tuman? Nagdayunot, taktiil. Tuman, waray na kuan. Ginggarab na. Pero yana an humay. Kulang ko, ayan an humay. Shout out dyan. Sa Plamara. Ikasiko vlogger. Iya asawa, guys. An iya asawa, isika vlogger ko yan. Suportahan liwat niyo. Parehas liwat kami naningkamot para makakuan sa amon pamilya. Para man la isang guti. Kadamo man siguro ito mga Pepsi, mga gudti din ira, no? Ako di man ak ito parag-inom gud. Nainom ngani ak ito, natakrak, kuan. UTI. Oo. Tak nga nga, naliwat niyan. Tak UTI. Wala na kaya magkuan, kay anak asig liwat. Kakulop ngani kay nag-iha kami nakasakay. Kayan, aw diri, bumalik ngay-an kami. Kay an bill ngay-an namon kuryente, kikinahanglan ngadto. Balik liwat kami ni Kiboy. Tak naduroy la, kay nagmamadali kami kay an kolektor. May-ada ira kuan. May-ada ira ginkadto. Agi, pag-abot dito, waray na dida an kolektor, ginkurian liwat kami dito pag-fill up. Niyan kay hi Kiboy, "Ma, kadila. Ano dito?" Di, asya ini, imo ngara, aw, middle name, tapos imo ngaran, tapos imo apelyido, imo papa. Sugad, sugad ini. "Ma, didi pa, income." Mungkog. Sugad ini, compare imo income. Ano imo trabaho? Siguro ito basta